Лоацца, масса делегат выдвинуть даьд, хьал масса делегат. Масса чу юрташка. 18 юртара, 20 юртара, масса делегат. Всего. Чакхъяьннар 19 юрт я тахан. Масса делегат. Ой, уже. Точное количество ӀодогаръяьяцӀ, более 200 человек. По три человека аьннар цо, юртара. Три, пять, 10, ну, как, примерно, хьажа. 650 коров. Совет ти. А, совет ти, вот, вот. Еррига совет, делегация. А, делегация. Где надо, добавим эти делегаты. И притом, кроме этого, вай юрта мел йолча юртара 70 лет даьнна лораш ва саг, кӀезига эшаш дукха хиннадар аьнна, я так дукха хиннадар. Боккхий нах обязательно списке кийчъе, уж совет старейшин Ӏоховш ба. Пусть они слушают, вай дерг. Совет старейшин. Вай йовлой мел хулаш долаш, хӀара юрта мел хулаш долаш список. Ши юрта, ши юрта, да? Ши юрта. Сколько у нас йовлой? Список йолаш я, юрта мел. ДӀаяьнна, дӀаяьнна, дӀаяздаьлар, хьанах, дӀаяьнна, пофамильно. ДӀаяздаь, хьабаьхкараш, ца баьхкараш, отметка яь йолаш я вай список. Запись я, да. Бабин бигяхар, бабин бигяхар, Ӏаязби, хьал вар, маӀа вар, зӀамига воккха, масса. Аз тик бадига ши пример сагала дара, дегдия. Хьажал вай, тик повторять де, вай, дукха ха йоалла, вай, къамаьл кайна мича бе. Вай болх спорт болаш хила деза, деза доацар, дувца деза хӀанз. А, тӀехьа хӀанз вай дувцаргдар, хӀанз вай хьалха тита тӀа байна дац из. Хьажал, хӀанз вайна юкъе, лоалахой, ши саг, кхо саг ва лоалахой. Йовлой ба уж, лоалахой болаш. Царах цхьа мара воалл со, хӀана аьлча, лоалахой шоай тайпа долаш, юрта болхаш, тайпа вӀашагӀбетташ хиннаб, йовлой вӀашагӀбетташ хиннаб. Ну, вай даьша, хӀанз, цу хана тӀа ма балар да, ворхӀ бархӀ тайпа яздеш, лоалахой бахьа дукха. Укхазара Ӏодоба хьалха, цунна хетар хьалдолаш, Ӏо Перепечка хьалкхаччалца, Ӏо юрта хьа ма кхаччалца, берригаш йовлой болаш бахьа. Берригаш даьша йовлой. Укх масса йовлой бахьа моттиг яц. ТӀаккха сона дагадоагӀаш, со хьалха волча хана, дехьа баха из болба лоалахой, из болба йовлой, дикагӀа мо датӀа, вожал долаш хьабоагӀаш ба постоянно, хьа вожал долаш. Лоалахошта, йовлошта юкъе гаргало хинна яц, почти сона ховш. Йовлошта юкъе дукха гаргалош хиннай. Из масала аз тофа а валча, вошал лоатташ хиннаб лоалахой, йовлой. Укхаза ва тха Хьасан Ӏамал хинна ва, Хьасан йовло, цу Гулхара. Цун йоӀ Рая маьре яхар, лоалахой дика вуз я Къурейши, агронома ва, баб сагош, даг ваха масала. Цу Къурейши из тха даь-вижа маьре яхача хана, из лоалахошта, йовлошта гаргало хийра яьлар. Хиннар дувца воал со. ТӀаккха вай, йовлой, лоалахой цхьа вежарий да. Цхьан даьгара хьадоагӀаш, цхьа вежарий вай даьша лаьрхӀа лаьгӀар Басхана. ТӀаккха вай фу деш багӀа да аьлча, в любом случае, хӀанз ераш тахан хьабийхаб иштта, вот болт хьо, как бы разведка кхоана, шоай тайпа вӀашагӀкхийтташ да. ТӀаккха вай тайпа вӀашагӀкхийтта, вай, совет я, вай совет яш да, шоай тайпан совет яш да. Фу деш багӀа да вай, юха вошал хьакхоттаргда вай, цхьа тайпа дӀагӀоргда вай аьнна, уйла яь да аьнна, цхьа тайпа хьагӀоргда вай, дӀагӀоргда вай, хӀана аьлча вай даьша, ткъаь итт шера денз цхьа тайпа хьаде ма дий, хӀанз юха цхьа тайпа хургда вай. Из гӀулакх, уж хьа хургдолаш дӀаяхац. Ты сам начало. Из дӀаяхац, хӀанз пока юкъе болга яхац. Кхы да, хьабаьхка болга. ХӀанз со фу ала воалл аьлча, вай фу да дувце, вай Дала лорадолда, бусалба дин да, Дала яхача духьал доагӀаш мара. Вай кхыдола, кхыдолча тайпан юкъе тайпа хьакъоастаде, беллу де, Дала доккха де баккхац. Вай тайпан барт бича вай, цӀена уйла дийца царна, вай барт бой, вай чӀоагӀо хуле, вай вежарий хуле, вай къаман барт хургба, вай къаман аьттув баргба, вай къаман чӀоагӀо хургья. ТӀаккха бусалба дин чӀоагӀо хургья, хургья. Цудухьа уйла нигат из йолаш Дала, вӀашагӀкхетар иштта долда вай, барт цу тӀа, Дала болда вай барт. Хьажал, цхьа хӀама да оалаш. Вай тайпа вӀашагӀкхийтта, хӀанз чу 20 шу, 25 шу хьалха, масса йолча юрташка ходаш а, хӀанз мо делегаташ хержа, совет хинна, дика тайпа дӀаэтта, положени метта хинна вай 25 шу, 30 шу хьалха. ТӀаккха цу хана денз 20 шу, 25 шу дукха я. Цул тӀехьагӀа хьабаь дезал тахан хьалкхийта уже хӀама саг ваьле дезал ба. ТӀаккха цу хана заман чухь денз тахан хьакхаччалца йолай тайпано, хӀана аьлча вай да, зӀамига тайпа мо, цхьа ши юрт дахаш, кхо юрт дахаш тайпа долаш, цох шоашта юкъе хьавӀашагӀкхийтта хьадаргдар. Из масала деррига гӀалгӀай мехка баржа бахача тайпан юкъе сходаш яь яц укх тӀа пхи шера, хӀана мара. Цудухьа вай мо долча доккха тайпа, из масала даржа даха тайпа, вӀашагӀкхеташ хилча, барт бе вай дохке, массо а йовлай бахача мехка сходаш еш, хӀанз мо, хӀанз яр мо. Сходаш еш, хьабе беза болх. Цудухьа ер болх баьча наха къа чӀоагӀа хьийгад, хӀанз Мухьаммад воккха волча къа чӀоагӀа хьийгад, Даьла хьийгад. ТӀаккха из масала наха юкъе къа хьийга. ХӀара юрта кхаьча, пхи цӀа, ялх цӀа мара доацаш, цу юрта юкъе сходаш еш, цу юкъе нах белгал багӀар яц, доккха хӀама да вай тайпан. ЧӀоагӀа барт хилар да. ТӀаккха хьал цу юкъе ала дезаш цхьа хӀама да. Тахан вай тайпан ма вар, во вар дикагӀвар вай ва. Во вале, дӀадолалу моттиг яр укхаза этта. Из моттиг нахашка эхь доландаь доккха. Ший йоло вале, ший тайпан вале, ший вӀалла бусалба вале, ший гӀалгӀа вале, эхь хета деза сага, нахашка яхар деза. ДегӀа шун тайпан барт бийхаб, шун дола даьннад шо, кхаь дола даьннад шо, аьнна, наха хьа ца алийта, фуннагӀа ший хӀама кӀалтӀадаь, барт хургба хӀама хьаде деза къонахчо. Цудухьа тахан наха бехк боаккх йоло, хӀана аьлча, вай из мо дола хӀама вай дитандаь, нах хьагуш бала болабелаб. Цудухьа я моттиг е сходаш я, йоло хьогга дукха 300, 400 вӀашагӀкхийтта, оргкомитет хержа, деррига тайпан тӀара оргкомитето баь болх ба ер, ер чӀоагӀа баь болх ба. ГӀалгӀай къаман, е гӀалгӀай къаман республика хиллача хана, гӀалгӀай къаман съездо баь бац, е хӀанз йоло тайпано баь, масала, цӀена делегаци выдвигать деш, цӀена съезд, укх масала, чисто прозрачный съезд хинна яц. Цудухьа цӀена хӀама дика да, наха гуш долаш, къайла доацаш, беркате хургда нах. Цудухьа вай беркате болх, Дала беркате болх. ТӀаккха из масала вай хержа болаш бола нах, тӀаккха е вай болх сиха дӀачакхбаьккха, вай делегаци 300, 400 делегат волаш, хьатӀадийха приглашённый кхы, цу юкъе боацаш делегаци ма хургбий вай, йоло тайпан болаш, беркате болаш, дика болаш бола нах цу юкъе баханза болаш. Из хьатӀабехар ба вай, тӀаккха 500 саг вӀашагӀкхийтта, вай съездиге. Из съездича, уж мел долча наьха йоахараш а, хабараш а, из барт эгӀабе гӀерташ дола хӀамаш а дӀахадаргда, совцаргда. Фуд аьлча, шоана ховргдолаш яхар, вай къаман моастагӀий дукха ба, дукха ба. Цу къаман моастагӀаша фу ду аьлча, тахан йоло тайпан барт хуле, укх къаман барт хургба. ТӀаккха укх къаман барт хилар дезац укх къаман моастагӀашта. Цудухьа вай къаман моастагӀаша, вай тайпан болаш, вай къаман болаш нах хьалхабоахаш, укх тайпани, укх къамани барт бохабайташ латташ гуш да вай дагара. Цудухьа из вай чакхдалийта йиш яц, вай чакхдалийта, вай яхь йолаш хилац вай, нах хилац вай, тайпа хилац вай. Цудухьа вай тайпа бахьан долаш, вай къам бахьан долаш, вай бусалба ди бахьан долаш, вай тайпан барт бе беза вай. ТӀаккха цига хьажа Дала цхьа яхь лаьца, цига масал лаьца, кхыча тайпан, цига барт лаьца, шоай барт баь цхьа хӀама дергда. Из цхьа да. ТӀаккха шоллагӀа сона цхьа хӀама хов. Тайпан сий хьалдоаккхар, тайпан барт бер наха шоашта юкъе белгалвоаккхаш саг мишта хила веза. ХьагӀ йолаш да, цхьацца хьагӀ дӀа а яьккхе. Саго бакъдар дувцаш волаш ва, тешаме волаш ва, яхь йолаш ва, тайпан яхь йолаш, къаман яхь хургья цун. Тайпан, къаман яхь йолаш, бакъдар а долаш, уза-безам беш, товр дувцаш ва, товр дувцаш воацаш ва, бакъдар дувцаш ва саг вий, из белгалвоаккхий. ТӀаккха тайпан хӀама хьалдаргда, тайпан барт хургба, тайпан сий хьалдаргда, наха баркал аргда вайна. ТӀаккха тахан вай къаман юкъе, аз хьогга къаман съезд долча хана, цу съезде выступлени ладийгӀа дигӀа, цига хьоадир из. Вай къаман кӀалхара малагӀа да? Из хьакимашта, цхьацца воккха волча хьакимашта, царна товр дувцаш бола нах дукха баржар бахьан долаш хӀалакхулаш латт вай къаман хӀама. Воккха саг вале а бе вац из, тайпан хержа вале а бе вац из, дийша молла вале а бе вац из, хьаким вале а бе вац из. Товр дувцаш болча наха хӀалакдеш латт вай къаман тахан хӀама. Товр дувцаш бола мунапикъий дакъа да, мунапикъий дакъа беркат даьр дац. Цудухьа тахан яхь йолаш, бакъдар дувцаш вола саг нагахьа санна тайпано, юртано ший хьалвоаккхий, цо веларгва саг, цу хӀамах веларгва. А хӀанз вай съездича, вай фу деш багӀа да? Цу съездича 25 вале, 28 вале, 29 вале, член совета, тайпан совет харжа еза вай. Совет харжа, цхьа председатель харжа веза вай. Кхыча зӀамагӀа долча тайпаш председатель ма харжий, цар харжа вай кхоъ-виъ харжа везар. Но из тӀехьа дувцар да вай, тӀаккха кхоъ-виъ харжа. Тахан цхьа председатель волаш, цунна кхоъ вале, пхиъ вале, заместитель вай харжий, уже наха зӀамагӀа долча тайпаш нийса, дӀанийсалу доккха тайпа, доккха тайпа хьажа, кхоъ вале, пхиъ вале, заместитель хьаваргва вай цунах. ХӀана аьлча, цӀагӀа воацаш хул, малаш воацаш хул, воацаш хул, цудухьа любое время вай пайда доаккхалга хьажа, даже масса волча моттиге вай дагӀаргхилар хьажа, цу председатель хержа, председатело ший безам болча цӀи яьккха саг, ший волча пхи заместитель, цаӀ вале, шиъ вале, вале, хьо цига дӀагӀо, со мукъа вац аьлча, иштта дӀа а болаш, цун кулгметта дӀаувтташ, пхи заместитель волаш, цаӀ вай хьахерже, вай цхьа 23 вале, 25 вале, член Высшего Совета хержа, тӀаккха цул тӀехьагӀа цар царна вай тайпа мел йола перепись вай ергья, цу 25 сага вай дӀадолалу хьал, шоашта юкъе, шоай кхоачара юкъе, шоай юрта юкъе, сиха масса ваха, тӀем тханар хавар, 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 из ха, из ха аьнна, сиха, из даннаш хьагулде, цу тӀа книжка даккха атта хургда вай цул тӀехьагӀа, из хӀама де. Цудухьа тахан вайна юкъе, тайпан юкъе, кӀезига барт эгӀабаь болаш, барт дӀа, вай сагаца хьал лоацаш дац, вай хӀама деш дац, вай барт бе дохк цӀена барт бе. Цудухьа цӀена барт бе хьажа вай съездаш багӀа я. И съезд ди белгалдаьккха, цигача вай председатель хоржаргвола саг, цун хургва фи заместитель же Илья дагадаьнна, фи белгалбаьхаш багӀа ба. Белгалбаьхаш багӀа ба. Из белгалбаьха хьахержаш багӀа ба, устав хинна цул тӀехьагӀа шера, шин шера, саг хержа-хержа, цул тӀехьагӀа шин шера ма дий, юха съезд я, юха переизбрание, перевыбораш хургья вай, Дала аьнна дале. Из мо болх дӀабеш багӀа хетта цунах, фи барт болаш. ТӀаккха цаӀ аз хӀанз чӀоагӀа эггара асфальт яьлча, фи вӀашагӀкхийтта, шозза-кхозза фи дагадоагӀа тайпан юкъе цхьа бакълувш вола, цхьа иштта тешаме вола саг хилча малагӀа хургвар оаха. Хьо Хьасан Мухьаммад белгалваьккхавар оаха. Хьасан Мухьаммад могаш вац йоах даггара, чӀоагӀа могаш вац, цо во хьал да сога. Ну, Хьасан Мухьаммад хуле, Хьасан Мухьаммад ва, юха яй тайпан вай тахан председатель ваьккха, Ӏооттавича, дӀа хьа а вотташ, духьаллаца хургволаш. ТӀаккха тайпан совет, йоккха совет старейшин яхаш, совет старейшина хургва. Цудухьа сона укх юкъе примерно сайна хетар яхар, сайна хетар дукха болча наха яхар хетар, фи Исропил ва из, Вендра йола Исропил. Исропил наха цӀи йоаккхаш. Массахана ший фи зӀамига волча хана цӀа йола яхь а ца йолаш, яхь йолаш, къаман яхь йолаш зӀамсаг ва. ТӀаккха ер хилча, ер багӀа ва йоах, сона хет багӀа. Ер укхун докъа вац, цудухьа да совет старейшин вай хулаш хуле да, Аки Батыр, фи совет старейшин председатель хилча багӀа хет. Цудухьа шоашта юкъе кхы нагахьа санна волаш вола саг фи белгалваккха, белгалваьккхе, укх цхьа итт дийнахьа из де, цу съезде вай Ӏооттабе, цу съезде кхы а хӀара де, вай выдвинуть деш наха, кхаьнне-вийне. Цар из белгалбаьха, вай тайное голосование хьахержаргба. Цудухьа шоашта хетар хьаала, ишта лоацца къамаьл. Хьаз вай дувцаш, сона хетар, малагӀа да, комитет определить дату проведения съезда. Вопросы цига вынесить да председатель, Исрафил бада, дика вопрос. Цига вац, Исрафил. Ай, цига вынесить да яхар. Цига вынесить. Хьаз да, определить дату. Да, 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 да. Цудухьа хӀанз съезд малагӀча дийнахьа йиш багӀа я? Именно вот эти кандидатуры, которые будут управлять головой общества, это очень важный момент. Уже съезде выбрать яхар, обговорить кандидатуры, готовить к съезду, вынести на съезд, а потом на съезд вынести их утверждение. Хьажал, Батыр, вай съезде къамаьл луш доале, цига хабараш дукха хургда. ХӀанз вай хӀара юртара делегаташ хержа, делегаташта юкъе председатель хержа, юртара нах ба председатель. Цудухьа вайна тахан белгалбаьхарий цаӀ, шиъ, аз сайгара, сай оагӀорахьа, аз цӀераш баьхарий, шоашкара оаш белгалбаьхе, хӀанз Ӏоязбе, кхоъ, виъ, итт цигача дӀаоттаргва-кх вай. ДӀаоттаве, хьал, укхун качество ер я, дика оагӀув ер я, во оагӀув ер я, дӀа хьадийца шинне-кхаьнне мина выступить даь, хержар, Дала беркате вар, хьавоттаргва. ХӀа, спокойно обстановке. Цудухьа хӀанз белгалбаьха, хӀаране белгалбаьха хӀама дац, тайпан сий доаладергдоацаш вола саг, тайпан яхь лелаергйола саг, бакъдар дувцаш вола саг, вай тайпан наха тайпашта юкъе дӀаваха, Даьла йолаш тайпан председатель саг ва-кх ер, ер-м цхьа цаӀ дувцаш вола саг, хьона сона дика мичу, из мо саг белгалваккха веза саго. Цудухьа вай съезд ди белгалдаккха деза, из деза. Просто аз съезд цу хана цӀагӀа ца хул яхар аз. Ара йоах, тегаш наха йоах, съезд мархий бутт болалу вайна 28-го. ТӀаккха мархий бутт болалуча, мархий бутт болабалалехьа 27-го фи рузбан ди ма даллинге съезд хилча бакъ хет сога хаьттача. Шоана мишта хет из? Хьал? Рузба даьлча, 3 сахьат дале, 3 сахьат даьлча, 4 сахьат даьлча, дӀайолалургйолаш, цхьан 2 сахьат, 3 сахьат чакхъяргйолаш съезд. А? Марха бутт, марха чакхъяьлча йоал цунах съезд. А? Обе. Председатель оттаваь, цига ваьгӀав. Цхьанне оттаваь, шинне оттаваь, республика хьалхашка ваь. Если его в списке кандидатов не будет, я на этот съезд не пойду. Почему, я вам скажу? Потому что тахан цун тӀехьа а бу. Вай декъу Мухьаммад. Выберут его. И слава Богу, пусть его выбирают. Мы ничего от этого не потеряем. Я вам даю слово, но мне кажется, да, слышу, мне кажется, что его не выберут. Кто его знает. Потому что, ну вот за это время я не видел ничего. Алхамдулиллах. Но в то же время, если его не будет в списке, я на этом съезде не буду. И если я не буду, то Пётр Барышник.